Ya hti na gaw Luka laika, daw kaba 19, kaji 45 kaw na 48. Ya, shi nawku Htingnu wang de shang nna, arai dut ai ni hpe e shaden shapraw let shanhte hpe tsun ai gaw, Nye a nta gaw akyu hpyi ai nta rai ra ai, nga nna ka da nga ai. Rai timung, nanhte gaw dai hpe damya lungpu shatai myit dai, ngu wu ai. Shi gaw shani shanang nawku Htingnu e sharin shaga nga ai. Jau kaba ni, laika ka ai ni hte shawa masha ni a agyi salang ni chyawm gaw, shi hpe sat kau na lam tam nga ma ai. Rai timung, shawa masha ni gaw shi a sharin shaga ai mungga hta myit jung ai hte madat taw nga ma ai majaw, kaning di na mung n chye mat ma ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, nawku Htingnu hpe Yesu yeng seng kau ai lam na la lu ga ai. Dai ni na poi gaw Joakim hte Anna, kanu yan kawa gaw, kasha Maria hpe nawku Htingnu hta nga let e magam gun na matu sa ap ya ai poi rai nga mali ai. San pra ai ai hpung gaw nawku Htingnu na Maria a shani shagu na prat gaw tut e tsawra ai myit hte shi a prat ting hpe shi a Karai Kasang hpe ap nawng ai lam rai nga ai. Karai Kasang hpe sep kawp ap nawng daw jau ai ngu ai lam gaw, jaw kaja ai lam Maria a prat ting hta asan sha mu lu nga ai. Ndai poi galaw ai a karing madung nan rai nga ai. Wa sara byin Paul Kru tsun ai, Maria a poi nkau mi nga ai. Chyum laika a madang n hpring ai lam ni nkau mi nga ai rai timung, manu dan kasi la mai ai mai kaja ai lam ni lawm nga ai hte, kamsham manu dan ai lai ni hpe hti htinglet ya lu ai manu ni a majaw, anhte kamsham kamhpa ai Karai a magam bungli hte ra sharawng ai lam ni hpe shi a prat ting ap nawng nna galaw sa chye na matu, nu Maria gaw anhte hpe sharin ya nga ai mung rai nga ai.